Prova di qualifica numero 4, squalificato. Numero 3, squalificato.